Apa sih? Apanya sih yang jelek? Tahu kemarin ambil